Kali ini kita bakal unboxing blokis. Ini kayaknya blokis zaman dulu yang pertama banget keluar ya, Galaxy version Turbo Heroes Journey Monkey. Di sini di bagian depan kita lihat ada Sun Wukong ya, seperti Sun Wukong. Bagian samping, dan ini listnya ya. Ada 3 hidden atau secret ya, kita bisa bilang. Sun Wukong Battle Suite, Zhou Yun Battle Suite, sama ini ada suite. Untuk tampilannya nanti seperti ini teman-teman. Jadi nanti yang suite bisa dipakai ya, jadi hero-nya bisa dimix sama suite-nya. Untuk yang ini stand-nya bisa berdiri ya, kartunya ya, ada wadah kartu yang bisa dibilang udah jarang sekali blokis saat ini keluar ya. Blokis saat ini biasanya tidak ada untuk wadah kartunya ya. Jadi seperti ini, dan kita unboxing saja. Dan kita akan dapat apa? Langsung saja teman-teman, kita langsung buka aja. Mungkin nanti untuk bagian perakitan akan saya skip ya teman-teman ya. Langsung kita percepat saja. Oh, di sini langsung dapat ya, kelihatan ya teman-teman ya. Di sini langsung kelihatan dapat dapat Yang Jian. Di sini cuma ada satu. Terus ada buku manual dan stand base teman-teman. Ada aksesoris ya. Nanti kita lanjut. Di sini kita dapat siapa teman-teman? Di sini kita dapat dapat ini, sepertinya bukan yang secret ya. Oh ya, biasa teman-teman. Ini dapetnya yang biasa ya, armor yang biasa teman-teman. Tapi lumayan dapat armor. Untuk armor ya tidak ada stand base teman-teman, cuma langsung ini sama buku manual. Dan satu lagi kita dapat sepertinya hero karakter. Dapat Sun Wukong Battle Armor. Tapi yang ini Evil Clone ya. Jadi yang Evil Clone. Oke, kita rakit dan kita skip dulu aja ya, nanti bagian perakitan, dan tunggu hasilnya. Ini dia teman-teman hasil jadi rakitnya teman-teman. Ini bisa dibilang blokis pertama kali keluar ya, kayak gini bentuknya. Jadi untuk yang armor dia nggak dapet base ya, bener-bener cuma armor, yang mana armornya itu nanti bisa dicopot teman-teman. Jadi untuk tampilannya dulu ya. Jadi untuk stiker kita nggak ada nempel-nempel stiker, dia udah kepasang langsung. Jadi ini nanti seperti ini ya. Dan nanti tuh armornya tuh bisa dicopot teman-teman. Jadi nanti ini dicopot, dipasangkan ke badannya ini. Jadi ini dicopot, jadi dia bakal lebih tinggi dan jadi lebih besar ya. Sebentar saya ambilkan buku manualnya dulu coba. Nah ini dia teman-teman, buku manual khusus, jadi beda ya. Dan nanti jadi dipasangkan, jadi ini dicopot bagian depannya, dipasangkan kakinya juga, kakinya dicopot. Jadi nanti bakal seperti ini. Jadi ketinggiannya pas ya. Jadi kalau dilihat di sini kan
kayaknya pendek banget ya, ternyata kalau dipasangkan mungkin pas. Dan mungkin ini juga tampilannya cukup aneh ya. Nanti mungkin tangannya juga untuk variasi lebih bagus bisa dicopot aja, jadi full tangannya armor yang dipakai nanti. Terus untuk tampilan Dark Sun Wukong nih, kita dapat Dark Sun Wukong ya, Evil Sun Wukong Battle Suite. Ini teman-teman bagiannya cakep ya. Ini kita dapat senjata tongkatnya. Terus ini ada tulisan Sun ya, Sun menandakan dia Sun Wukong. Terus ini armornya, battle armornya. Dan ini benar-benar kita nggak nempel stiker ya, udah bawaan ya. Terus untuk artikulasi juga masih lumayan ya, bisa buat nekuk di beberapa sisi. Dan ini memang tampilan awal blokis teman-teman. Tampilan awal blokis seperti ini teman-teman, sudah terhitung lumayan. Tapi ada satu hal yang unik teman-teman. Di sini kartunya tuh ada nih, ada kertas, ibaratnya main gunting batu kertas ya. Jadi di blokis yang seri ini tuh memang bisa dibuat main teman-teman. Jadi memang ada aturan khusus mainnya. Jadi dimana nanti kita bisa masing-masing punya tiga figur, dimana nanti kita bisa battle ya. Jadi serunya di situ nanti teman-teman. Jadi tidak sekedar figur, di sini tuh bisa main gunting kertas batu, bisa dibilang lucu ya. Suatu fitur yang untuk blokis sendiri tuh saat ini sudah dihilangkan seperti ya, baik di seri-seri terbaru dan saat ini ya. Ya mungkin cukup segitu teman-teman. See you next time dan goodbye. Sampai ketemu di unboxing lainnya. Dadah.